Takbo red ha. Sige, set tayo rito sa red. Set kagad tayo. Sige, compress lang muna sa red. Iyan nyo! Okay na iwan, tangina nun. Number 1 tayo. Ready lang muna, ready lang. Saglit lang ha. 3, 2, 1, go tayo, go tayo. Tuloy natin tinig kong ingay. Ha? Nag-discarte lang kayo dyan ha. Ipit tayo. Diskarte lang pre, diskarte lang. 3, 2, 1, push nyo. Push nyo agad pre. Push nyo hanggang C5 pre. Hawak-hawak na, push nyo, push nyo. C5 po, C5, C5, C5. Sige, C5, basag na to, basag no. Para C5, C5, C5. C5, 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 C5. Sige, C5, C5. Base tayo. Okay lang, okay lang. Para atras nga. Putang. Para tapal, tapal, tap. Putang. Ba't nyo naman binate pre? Ready, 3, push nyo. Push na parang Tore. I-push nyo hanggang Tore par. Papush po, Tore. Nakapwesto yan pre. Pag di nyo tumulak, tulak po. Tulak po. Sige, tulak na agad. Wala magtitira back pre. Puta, ano kayo, hooligan? Alak ng tinapay na panis na kanin na bulok na kabayo. Ay, pumasok ko. Sige, tira ba kailang kanan lang. Sige, kaliwat kanan para, kaliwat kanan po. Kaliwat kanan para, tutok portal. Kalat kayo pre, parang tae. Huwag kayo magdikit-dikit pre. Kalat po, kalat. Puta, may ipit tayo pre. Ayaw nyo lumuwa. Bahala kayo. Puro kayo pakadagi. Sagad kagad pre, sagad luwa. Sige, kaliwain nyo, kaliwa. Par kaliwa manggagaling ah. Kaliwa agad, luwain nyo kaliwa pre. Lumuwa yung mata nyo pre. Putang ina, sama nyo SG. Sama nyo SG, hard push. Para, sama nyo SG ha, sama nyo SG. 3, 2, 1, go na. Labas. Tutok agad butas pre ha. Tutok agad butas. Recovering pa to, wala to, puta. Sagad kagad pre, butas kagad, butas po. Sige, butas. Clean up. O sige, hydro, baba. Hydro blue. Labas kagad, bakla pre, wag kayo pumunta dyan, putangin na nyo. Gagoy nyo, mga tanga! Kaliwa tulak, o kanan iba pre. Hati, biyak, parang pantinan biyak. Palag. O kulangot side kagad. Putangin na, wag nyo nabulin nyo umuwi ng base. Putangin na, balaton nyo na yan. O tara, baba tayo kulangot. Alalay par. Crosser lang ha, crosser. Sige, crosser nyo lang. Focus lang sa crosser par. Focus. Andiyan na MP. Nice. Palag mo lang, Claire. Wag magpapapitas pre. Puta, palag lang ng palag. Ready. Par tutok Tore. Kaliwa par. O G1 gate. 3, 2, 1 trap pa G1. Post tayo G1 MP G1. Sige, salubong. Wala to na Geno ko. Tulak nyo agad. Tumulak agad. Luwangan nyo yung gitna. Luwag yung gitna. Paluwagin nyo yung gitna par. Luwag yung gitna. Luwag. Par, bakante nyo yung gitna. Setter lang babara. Gitna. Sige, palag nyo. Nice G na yan. Talaga, Charmin, fuck you. Ayaw masabihan fuck you, manahimik ka dyan sa sulok. Kasi nga pag naiingis ako, ulo ko'y naaaburido. Kaya payo lang sa mga haters, sumuporta na lang tayo. Kung itutuloy mo pang babash mo, isa lang masasabi ko sa'yo. Talaga, Charmin, fuck you. Gago.